Mic check. Mic check. O maia, o le a tātou tāpua i atu I le atua. Le lofa mai o le alii, o te pese ai lama e whaamavau. O te whailoa atu I lo ngotu, lo whaamaoni, le atupulanga ma le atupulanga. Le ali I vi le langi I o wavenga. E vi ia lo whaamaoni, e whaapotopotonga,
a le au pa ia. I will sing of the Lord's great love forever. With my mouth I will make music. I will declare Tato Tatala. Our lives are meaningless without love of God. We stand before you, our Almighty Father, because of your merciful. As we about, let it be in harmony with the holiness of our Holy Spirit. Take our hands as we hold Jesus Christ, our Savior, we pray. Matango fiel de Tailao, te pena aino, me tua whaavavau. Ali fiu losiero, te pulanga i e fiu wai no ngā wena. Ono Yesu Kiriso whaolo matu te talo atu. Amen. Swafa mani malo lo tātou ali whaolo Yesu Kiriso. Pāwhei loi, pātālofa. Ba ia ma le mamalu o le tātou e kālesia. Lau susunga le toina ma le tina. Lau whainga luenga pa ia. O taitai fono, malau lau lau a fono. Ta māma tina mā titua. O ngā li im tupulanga talabo. Ao nisi foi o tātou a inga, nisi o lau whainga luenga. Ta mātou ina, tina. Langa mai tātou whaitapo inga whātasi. Ia mamalu o Samoa o tātou whailoa e ni tula. Pa malo whaafitai, vi ia le alofa ma le anga le leio le atua. Tātou pepese i le pese valu se fulu ma le lua. Valu se fulu ma le lua le pese o le tātou pepese ai.
To atu le limo le whaatalofa, i le sui lau sunga le toina ma le whatua, le pa o Samoa ma le Ekalesia, i au au whanga potopoto i le maota ma le lawa tāpua i o le tua, e pēr sau noaina, la sunga le teitai. Fo mai upu to mua le tātou Tofaeono ma le taulanga ave i le tua. Ave i le tua le vi inga a wawu tatau mono mea i atea. But he did speak about it. He said that I was granted the authority. Wato mai a te au le pole mai le tua soifua. O te pule ai le langi. A toa ma le lalolangi. O le naunau ta inga o le matai o le ngā luenga whamai ea. O atu e whainu kumso. O atu ta pena mai uma nganga maloto i te tono le malo le tua. Ia tātou whai. So ia te ia. O tasi moe moe le finangalo. O pa ia o ainga. Ai mese o tātou mātua malolo. A wasi tasi o la alo. A o se ata li ia i mā ua i le ngaruenga. O ofo ina mai. A wale tua ma le ngaruenga. Sakalamento le baptisonga. E whaasino mo e. Ua whaatuatua mo ua whaamaoli i lumo le tua. O ina toe anga vaa mo le matata. Ia o loo whaalango lango i le whaatuatua o mātua moni. Ia ma mātua tausi. E beona iei le nei au. The sacrament of baptism. It's a reminder to us all. When we were baptized on that day.
le whaofia mai te tonu o le ahinga o le tua. I don't remember much, but I'm grateful and I'm glad that my parents took me into the family of God. Sa ngai maia, i le sakalameta o le baptisonga. O Mikey, Ioane, Rivera, le atali. O le tama, a Alicia Rivera, i a malona tama o Rayan Rivera. Na whanau ia o ke topa luas fulmaliva, i le tausange luafe luas fulmatasi. Centennial Hospital, Las Vegas, Nevada. Le ausoe pele ia ke riso, o tato iai nei le sakalameta pa ie o le tua e ala i le baptisonga. O le baptisonga le whanau, e awa i o na matua o na awai, whaatonu, whai mata i ala, to e vatu le whanau i le tua, o le na fo ia mai mo i tatou. Whalangolango i le fisoswani o lona nganga, a wā le matata e whaingofie. O le melea, e te tauna o fasili atu i ate o lua matua, o great-grandparents fo i o le atali. Po o lua folo mai ea, o no le fisoswani mai i le tua soifua, o le au lua matatou tausia ma o auina le matata. Whawhai leleina le atali, e a vea ma kerisiano, e tusa ma le whaatununga ma le apua inga o le matai o le ngaluenga. A whai o lea, ia lua tali mai whaamulmone, o maa folo atu, o le a maa whai lava. I le anganga ma le whaaloalo le au fia se i tūlai mai, ai mese le paia i a te ore le ekalesia. E te tau fo i a te au na ufesili, le au soe, ekalesia Etena faue, Samoa poto, o wautou folo mai eha. Ona o le fisosani mai o le tua soifua. O le a tātou tau ave foi o tātou foi tiute. O wale atali. Le a o atu, ma fisosani, ia ina ia fai o ia ma kerisiano, ma tangata lo ekalesia. A fai o lea, ia o tau tali mai. Ua mātou folo atu, o le a mātou whai lava. Mātou folo atu, a mātou whai lava. Sei tātou tataru. Le tua ma manue, le tua ma manae. Na fio mai lo walo pelei le lalolangi ina ia whaolaina i mātou. Na ia whaatonuina mai fo ina ia pāpatiso no uma. I le swafo le tamaa, le atali ma le anganga pa ia. Se e whaafafonga mai le tatalo atu o au tangata, ina ia tusai ma lo finangano, e te foa ia matu lo tunoa, i le nei atali o le a pāpatisoina. Ina ia o fia matu mau o ia, i le maftanga o le au whatutua, e ala ia ke riso Yesu. Amene. Alala mai whamanmone. Mikey, Ioane, Rivera. O te baptiso atu ia te oile atali. I le swafo le tua te ma. Le alo. Ma le apa ia. Ia whapupula atu ono whafonga ia te oe. Ma ia tausia oe lona whapavau. Ma tō ia te oe lona while mu. Ia manuia tēne oe le atali. Avelo la ia aunga
Tanga le nā te mā, o le watu i nā tu le atali. Mā mātou tau tinonga, o le a mātou tau mawhai, i le mālosi wa e fo ia mawhaalango i lo wanganga, a wā le whaafai le leina, o le soifua ma le olo le atali nei. Whaaftai te mā i lo whai awanoa, mā lo le maupapale, ma lo onsa ia pe i mātou lau whanau. Ia iai lo whaamanuianga, e le ngata i mātua na whanau tama, ai mese le mamalu ainga, ma le kale sia ma Samoa. Anga le leilo mātou taitai, a wale sa vali o le fitala lei, o le a ia taita ina i mātou le nei tai au. Ia maulunga pēo lo vi inga, i mea uma mātou te whaia, nei se i o le whaavavau. Amene. Tai mima. Ya, kala mai le langi le mamalu marsisi eso le kua ngai kai au. Mo lele woko e kala pui lo mal paia. Fale lang fanga ka po ka ko ke sula le lofa malanga le le kua ngai kai au. O le ala kula. Ya, ku sai mana renga masang yai senga kia kong. Ya se singa os mo mau fo ka ko roku ngai kai au. Ya, e ko kan ngai mai. O so ka inga masunga toina, ya leo mo runga peo la masinga. Ma nga ruenga o toina. Ya mo voice kala. Fia foi ngai kai au. Ku sai foi mar ka ko kinga fa le nga do ka ku ri fai ka po inga fa kasi ngai kai au. Ya lo manguia peo ia man ngo foi alo lo mlanga ku. Ya wa fa la fa le ainga. O lo mo mai peo lo fa anga. Ka ku blok. Le foi manguia ia lau fai ngā ruenga ki ngā marolo, e whao marolo. Ia, mei se ngisi whai o kako ki ngā mā kua ngā mō so ka inga ngei kai au. Ia, ia e pēla lofa malanga le leo le kua. Ia, o lo mō pēla malosi tino. Ia, pasi siri le nganga. Whafkai fwoi le lofa le kua. Leo mwhai o kako whai kapa inga whakasi fwoi marsunga to ina. Mai, e kārisia ngā fresco. Me sunga to ina ya salesa mar fat kua. Ya e vi ia e pere lofa malanga le leo le kua. Isi foi o kako ka wainga. E rei maua. Fam kranga pe rei kani mai ke fongi ngei kai au. Ya kat kongu alo vai do kuse le kua o kako maguia ngei kai au. Ya o mo pere malo se tino. Isi foi o kako wo asiasi. Ya mesi sa mo pok pok. Ya. Vi ngā ia foi pere kua. Ya walanga. Kau singa malang pui-puinga ya kei ka kou ngei ka yau. Ya uskala aku ngā ka kou si singa. Ya re. Manguia re. Sa winga. Winga fōt kulai lau sunga teple. Ya wā lupu fōt. Ya wā nganga ma loko ma nganga ka kou loko. Ya mesi fōi o ka kou. E ka risia mo. Ngisi fōi o asiasi mai ngei ka yau. Manguia fōi lau sunga toina. O whaeonga manguia fōi lau sunga toina. Alesa. Manon malu ya ke o te le fau fa peu sa mo popok so fua mo mo wia fa kai Man sina le soale sa no nga ko u sunga le tia kono ya ni to nga luenga lo fai pe le asa ma le asa le ata to wi fo ma talo ile tu le tua sili ese wa tala mai le langi lo mamalu mo lo sili ese wa fa lia fo ye le bani mo nimo ngal wenga o tama lima ha o le aso ma le aso le oso ai o le la ma toi ngoto ifo le fotua i mai o le malama lama ma mo watu wa le pongi sa fo i le lie sa ufitia ai mātou. Mātou taritonu nea o e o le atua o le ola. O e o le atua whaavavau. Le atua na e whaia le langi ma le lalolangi. E o lava i o mātou tangata.
E lava ona whaana nau le ailai le vaitafi. Pape nao mātou loto mā nganga taito tasi le ni. Wa whaana nau atu I la wa fio wao oe o le tua o le ola. Le ola le ne saunia ia I mātou le li le leitai au. Wa mātou wha manu ma wha fitai ai lo wa lofa le li Pe a mātou tō mā natu le nāma yo so o mou atu. Le ala usu o lau whanau. Pe au mga luenga ma tiute ma whaiva pe ono to tofi ai. Ao le fatua inga tausi le li ta māma tina no fafale. Lo lātou tāpua inga le li to I le muli papanga. Whanau le li iawa onga. Lo lātou lu fale ma lo lātou lu fale. Fafo. Mai se fo I le li le ngā luenga ta māma tina. Tau asuina le puvai o le ola, le tatalo, le ao ma le pō le li Ai a se manuia o le nei kalesia. Le alawa mātou poto le li Wa ta tau mo no mea le vi inga ia te oe, ia vi ia lava oe ta mā. Ia vi ia lava lawa fio e whaavavau lava. Tele male ano noa I o loa lofa whaadia le li Tele o le tamau a inga wa mātou tau lima ina ma whao ngā ina. Tele o le tamau a inga le ola. Male malosi. Ai maise le li le sosia ma le tumu a toa la wa fio tamau. Wa e fua ina ia te mātou lau whanau. Mātou tau lima ina le li Ai ao na mātou whafo I le vi inga ia te oe. Ano ai au mea lofa tāua. Mea lofa ese wa e tu ina mai I lau whanau nei. Ao le mea lofa o le nganga pa ia o lau fio. Lo mātou fesoso ani sili. Tau toa lua ina si o mātou o la vai ma le whatawaha le li Te mā. Tele na wao lo lofa whaalia le li o whasalafa atu. Manuia. So I fua manuia ai le to tele le li Le ngata o mātou a inga. Le ngata o mātou wo ma e pele ma au me mamae. Au si o mātou atu nuu foi o Samoa. Ma le nei atu nuu o whai mo mātou tofu. Tau lunga le ola whaafitai e mātou lau whanau whaatotua. Ma le au kerisia no umai le lalolangi. Taulanga tangata Yesu na e saunia. O mātou tū, ma tū pala na tō ina mai e lawa fio. Ai a le ola le li I lawa fio ma le wha maangalo ino mātou wangsala. Tu mau ia te oe le vi inga e whaavavau lava. Sa o ale sia e se le lima le li Whaiva lea o le tangata. Whaiva lea o mātou tamai lima. Fe se tai ai, se tai solo le li Ono whainga le fili maona au. Whaatupu te le ina o mātou manatu malangona le poto ma le atamai. Ao le tamau a inga na e tu ina mai. Le losi le li Whaasili ina I o mātou loto maanganga. Mo mātou tangata. Whaangalo la I o lawa fio. Mātou o ese soo ma lawa fio le tele o taimu. Mātou wanga sala le li I o luma. Le vāhai ma lawa fio. Ao le vā foi le li wha le tangata. To tono a inga I mātua nai whanau. To tono lau e kalesia. To tono ngā luenga. Ma so o se mea lava le li Te mā. Mātou tau tino atu o mātou o se whanau o sala. Awa mātou tali tonu le li ma le whaatua tua wha maoni. Le maliu na e saunia Yesu Keriso. Ma le whaola tanga na e saunia. Lou tino ma lou toto. E mamama ngalo ai mātou. Pe a whai e moni no mātou o la whaatua tua.
Ya fai moni no mātou ola tali tonu ya te. A mai se loto fou. A mai se loto salamo ya I mātou umalava tai tō tasi. Fa ata mamaina I mātou le li ie. Mātou loa na fuli tua le leanga e muni muni atu lau fio. Tomo lau fio le li ie I manuia. O oe foi o lo mātou tali manao. O oe foi le li ie. E mapu atu lava I lau fio le li ie le au pe au. Le tua e ui lava I se tofā le li ie I mātou lau whana. Ao le tofā lava e whae le tau. Au noa lava malau fio le li ie. Mau mau. E mau mau le li ie. Le tuae se alofa. Tō mai alo wha manuianga. Tō mai ale file mua lau fio. Yo mātou ta mātou ina ma le tina. E la ngaluenga lo whaia pea le li ie. Ai a nganga le tua le nei. E ka le sia. Ma sa mo uma le tuae. Ya maua I la ua le tō wha mai a te oe. Maua le malosi le tino. Maua ma faufaunga le lei. A o le loto matala ma le loto ono sai le li ie mai a te oe. Vai ai le ngā luenga I le anganga. Ma le wha maoni ma le loto maula. Pa manuia le nofo alu. O lato wola fiso soani ma le tau mawhai le li ie. Pa manuia le atua I ta mama tina mātutua o le nei e kālesia. O e sila fia le li ie tō lau lauina. Ngā luenga ti a kono le li o lo whaia pea. Sila fia ta mama tina o mātou le o whaatasi ai. Maua le li ie I ngase o le nei o langa. Le tino ma le mawhauwhau. Ta mā se alofa pa iane pa ifo I ai. Oua ao wha malolo ma oua ao alofa. Pa manuia le li ie taitai o le nei e kālesia. Tai fono mo langa lau a fono. Mai se I lātou umalama tupulanga talavou maunu ngā li. Se ia o lava I se wau pito I titi. Le li ie se alofa. Ie iai lo file mo lo wanga le nei. Ta ina o mai lo lātou ola. Fuafuanga ma wha moe nga uma le li ie. Ai ale atina ena. O le nei e ka le sia malau ngā luenga. Te maa. Whātau nuina manuia. Whātau nuina file mo le li ie. Mātou te talo le li ie nisi o le nei e ka le sia. Wa mātou le mawhai ona. Whai tapo ina whātasi. Ono fuafuanga whale a inga. Fuafuanga le li ie o manatua I lava le tangata lava ia. Le li ie ia tuli loa ina. E lau fio loa lofa tunoa le li ie. I lātou uma. Ia I ailo file mo ia I lātou uma le li ie. Whamanuia le atua le nei atunu o mātou wau mauai. Whai mo mātou tofi le li ie. Lana whai ngā mālo I taitai. Ia o lava I taitai o lau e ka le sia ma a inga. Le li ie se alofa. Pa ia ne ai lo o nganga file mu. Pa ia ne ai le anga le lei o lau fio. Ma taita ina I lātou uma I tu solo fina ngā. Mana tua le atua Samoa. Se o mātou watunu pele. Nai o mātou au a inga le li I o lo tapu wa ima iai ma tui mai le muli papanga. Mai se lau e ka le sia o ao le li ie. Ta maa se alofa. Ia iai lo file mo. Ia iai lo alofa. Ma le anga le lei o lau fio. Mai se o ao whamanuia ta maa. Le li ie mātou mana tua le lalolangi pupua ngā tia. Le lalolangi o ma sofa hai le li ie talu le tangata anga sala. Talu I mātou le li ie. Ta maa se alofa. Fisoa soani la fio. Pa iane, pa ifo iai lo wha malolonga. Nisi lava o fia maua o au alofa le ie. Ie iai lo au file mo tama. Maise le atua le toa tele. Mafutanga o motusia.
talu le malanga le maliu ma le oti le li ye yai o au fa mafanafana o au file mu le tua ma o au fa maise le li loto fa vau le li te mama tu te talo yo luma matu matu fa longo e feta lai mai le fa tau va o lau ona le li te talo matu loto ma nganga o ina I matu le mamalu ma le silisili ese o la o fiolo matu ia le ale atua le tatalo te le o matu tatalo le oa tatalo I loto manganga o I matu lau whanau e silafia a whai e awala ma Yesu matu manuia le ma le ola matau ia te oe ma le ola whatuatua I la o fio le foai a o mai oe lo matu tama aua ni whaia molo mātou wola whatau anau. Ai whaia pēr le li ono lo alofa tunoa ia I mātou. No lo lava suafa pele Yesu ke wiso le li o mātou wole mavala aua tuai. Amen. Le a tātou toi pe pese ma vivi le tua le pese se lau valu se fulu ma le tolu. Se lau valu se fulu ma le tolu le pese.
Tātou whanongo ia whionga pai alo tātou atua. Tusi o le nei tai ao le tusi o kenese. Ia nuai tusi o le tusi paia. Kenese lo na matau bue wha. Ala tātou whaitau whia wai mai le whaiupu mō mua se ia whangata mai le se fulu. Our reading for this morning, very first book of the Bible, Genesis chapter 4. Shall read responsively from verse 1 to verse 10. Wa fionga pa ia lo tātou atua, whaafafonga. Wa iloa ea tanmu lana vāo ewa, o na tō ai lea o ia. Whanau mai ai lea e ia o kaino. Wa ia whapea ne foi, wa o maua le tangata mai lea li. O ina tua aso, o na matu ai lea e kaino, o le fua o le whanua, o le taulanga i lea tua. Ai peitai o kaino malana taulanga, wa ia le sila sila i ai. Na ita tele ai lea o kaino, ua wha u lava o na mata. Bea whai e te a mio le lei, e te le maua ea le fia fia. Ai a whai e te a mio le lei o lo ta oto i le whai totoa le hangasala. E ua i atu, lona manao ia te oe, e te pule foi oe ia te ia. Whetalai atu le alii a kaino, o whea o iai a pelu lo uso, na tali mai lea o ia hute lei loa, o au ea le leo leo lo uso. Whetalai mai vune, se ale mea o i whea. O mahu mai te au mai le ele leo. A manuia le atua tātou whaalongolongo, nisi o ana fionga pa ia, tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Reading from NIV, Genesis chapter 4, verse 1 to 10. Adam made love to his wife, Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, with the help of the Lord, I have brought forth a man. Later, she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flock,
and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord, and Abel also brought an offering, fat portions, from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face was downcast. Then the Lord said to Cain, "Why are you angry? Why is your face downcast? If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it." Now Cain saying to his brother Abel, "Let's go out to the field." While they were in the field, Cain attacked his brother Abel and killed him. Then the Lord said to Cain, "Where is your brother Abel?" "I don't know," he replied. "Am I my brother's keeper?" The Lord said, "What have you done? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground." Malie fo ia te oe upolo ngutu mama fo fonga lo loto. Le li ie o oe lava lo manu a papa. Ma le na te tongi o la ina. Le la unga. O le matua o le neitai au. E fia whao ngā ina le tala. Le asa tātou whai tau na I whai upu. Whai mua e o le se fulu. I encourage you when you go home just to finish up the text. It has a lot of wealth. It helps you and I. So soani no ta whai ngā malanga. Nai whai upu ia se fulu. Au tū o le nei tai au. O le atua o lo saini. O le atua o lo feso tai. Taimi uma. O le atua sa ili ili. God is searching. God is communicating every single day. Even now. O lo sa ili pea le atua. Ale ala le tali ale tangata. What is your response when God communicates to you? Tala. Le ala tatou tala noa le tala. Fesili le atua. Te leo fesili na iei tutonu. Le ala fai matatou matua. Le ala me te hita hai. Le ala me te wha uai. A fai e te fia fia. A fai e te fia fia. Ai ape a fai e o loo ti ngalo loto. Ai ape a fai o loo e wha no no. Le anga sala o loo tatia mai. Le anga sala o loo I whai totoa e uai e tuai lo manao. Fea a pelu lo uso. Kaino, fea a pelu lo uso. Tātou whālongo foi la le tali. Tali ale pangta. Te le iloa se mea. Tali nā le wali I leo e te ma Berkeley pia o neina. Mātou tala noa e fesili atu ai. Wā mai o tātou a o onga. Te le iloa se mea. Tali ale tangata. Tala noa le atua makaino. Feso tai mai le atua I a kaino. Fesili sili. La le tali a kaino. Sa ili. Malo o sa ili pea le atua le tangata ua le iloa. O feo ta oto ai le loto kaino.
o fea o iai le mafau-fau o le tangata. A o lo feso tai mai pea le atua I taimi uma. E le whapeo sue vale le atua. Peo lo fia maua pea le atua se le meo e iai. Le atua e pule ao. E sila fia e le atua mea uma. E sila fia lo savali. Sila fia lo tautala. Sila fia e le atua lo tu. E loa e le atua mea uma lava. When God asks a question, the answer is for our benefit, not for His. He doesn't need all the information about where you at. Ele mo mia ele tua na mea uma. Ele o fia sue fo ile tua. Le ai! Sila fia ele tua mea uma. Se ale mea ite itai. Sa ilinga mo mua na le tua ia kaino. Why are you angry? Whawhita uri, whaingo fie. Whawhita uri o lo tupu pea ia so umale. E ai seisi, e mawhai o na alo e se ai. We're all being angry from time to time. It's our basic emotions. Beole, such as mad, sad. More basic emotion ni o tangata. Ale mea lai o na ita. I mafuanga lai o na ita le tangata. Yei mafuanga lai o na ita. Ai na ita le tangata. Ua leo tutusa le mea o loo manatu wai. Ma le mea o loo tau mawhai mai ai. It does not go together about what you believe. That's the reason why a lot of people get mad. Your belief is contradict with the others. Ele tutusa le mea na e mafau wai. Ma le mea o loo tau mawhai atu ai. Whaipue wha ma le whaipue lima le nai tali ei. Whai mai le whaipue wha ma le whaipue lima. Sila atu. A pelu o na watu leo le wai. Ave le taulanga I le tua. A o kaino. Wha kaino isea. Ua le tali le atua I lona manao. Ua le tali le atua le mea na ia ma fau ai. Le mea o loo tali tonu kaino. O ia lava e tatau o na tali mai ai le atua. Ita kaino aisea. Ua le tali le atua le mea o loo tali tonu ai lona loto ma lona ma fau. Ita kaino aisea. Ua le tau le wha moe. Ua olo palaina e le atua ona langona malona ma fau. Se na mea. Manatu kaino. Ua wha au le atua I lona uso. O a pelu. Se. Manatu kaino. O ia o le ulu matua. The firstborn. E tatau o na respect ina e lona uso lai titi. Se na tala. O e matua se lava. Talitonu le a kaino. O ia lava. O ia lava na mafua ai. Mea umalava. That's a very self-centered thought. That's a very selfish thought. Ai le fesili. Le ai se fesili atu. Pe fesili I fofoi. O ai na mafu ai nei mau mea. Tau no e lahe upu a te maiti. To e fasia lava sia li o kaino. I o na mafaufaunga. Oti a toa le langona. Ai sea. Le anga foi o laua wha o ngā tutonu. E kaino ia lava. Ita ina ua se le wha mamafa. Ita ina ua sao whai loa le tia apolo I lona loto malona mafaufau.
Ya o lava yo na langona. Le ala o no fo fale fa sa tu ya ma le anga ai maise le ti apolo. Mai leo taimi uma lava foi. E ma fua ai o na ita le tangata. Ono se mea wa fai le isi tangata, Le ai, leo taimi uma lava. Ai ana ma fua pe o no tala no atu. O tali tonunga. O lou tali tonunga. For maine taseli. Anger is it's when people are deliberately destroy your own rights. What's your beliefs? Malisa ilinga lo nua le tua. La pa u yung mata. Why is your face downcast? Wa fo lingo le fa u. Ya na te sila fia. E tu lumo ole fa ata. Ya, va ai o fo linga la le lei mal matango fie. Ai ata o manaya. Ai li ata. Ya wa fa u. Ale me wa fa u. Oi kaino. Ma fau ele o sao. O le loto ele o sao. Se fa solo a toa. O na fa u ia la i o siali. Fa u ia la ia. O na isea. Ua le tali mai le tua e le taulanga. Ua le tali le tua e le taulanga. Le mea na i to tonu o le loto o le neali. O na fa u ia la i o ia. O ia o le unuma tua. E ta tau o na sauni. E tu lai. Mo le taita ina o le ainga. Ale ale me o tupu. Ale. Youngest of the family, Abel. God answered. God accepted his offer. Aisea. Yeah. Tali la ia. Ave. E a pelu ia. Manu au pito sili ona le lei. Manu au pito sili ona taua. Manu lapo poa pe peti. Ai ave a me kaino ia. Na o fua o fato anga. Ai leo ni fua le lei foi. He just grabbed whatever is there. Ngalo a toale. Le mea na wala au ina i oia. Sa ili lona tolu le nā, sa ili le loto. Pe a e a mio le lei, e te le maua ea le fia fia. If you do what is right, will you not be happy? God sees through Cain's character now. Cain's attitude. His personality. Now God is attacking. He's attacked his character. Le o ngā tu tonu la leo le tangata. O le loto la wa mio. Le o ngā tu tonu le tangata leo o fisota i eile tua. Ave la e kaino le ulu moto. Ave kaino le talo moto ma le tua. Ai tu utalo le lei. Ave a pelu le size 2. Le ta ue tatu mata ngofie. Nga lue pe le aso ma le aso le fato anga. Ya ave ya. Tau mafamoto ma le tua. God is asking for our whole being, our whole self. God is asking you for the best effort that you have. Finangalo nao le tua. Ina ya ave le mea atoa maia. Ya na sauleo le tala. Fai uleo le tala e fapia. O fea o yai a pelu lo uso. Cain, where is Abel your brother? You are the oldest of the two. You should take care of your younger brother. Where is he? O fea o yai.
Vea o iai lo uso. Misi atoa le tala. Misi atoa ia kaino. Pa mai le tali a kaino te le iloa. Tali a lea le pangta te le iloa. Wa'u ea o se leo leo i lo uso. O oe mahau o ni leo leo i o tātou ainga. Ma fau a tili ai. Pa i o le kāle sia ni teo. A tonu tātou te fesili pe fesili e yaso uma. They're very simple questions. It's an everyday question. You ask one another about, how's your day doing? Why are you so mad? Why your face are not so perfect? Why you behaving the way you are? Officially, so otai pele tua taimi uma. I don't know if it's silly nishi. How do I know God is talking to me? Fa pe feo na e loa o lo fe sili o sa ili out there. For mo tātou tupulanga. You might ask that same question. Chaps, how do I know that God is communicating to me? Fa pe feo na o loa o le tala noa mai le atua ia tea. Look at your parents, what they've been doing every single day. They discipline you. They raised you. They help you. They support you night and day. They even pray for you. Believe it or not. I'm telling you this. Your parents are the faces of God in your life. In the beginning of the story, it says, that's what parents did. That's what they did. That was their responsibility. Folks, kids, that's their responsibility every single day. Of course, I raise my voice all the time. That's what I do. I'm a parent. Of course, the ma will always like scolding all of you. Of course, that's what they do. Etena fo. Every single day, every single time, God is reaching out. God is communicating with you. Look at this. I remember about a year ago, been talking about this. We talk about remodeling of the tunoa. That's how God communicate. Fa fo ila yo le vi inga. O pine fa mauia o lo sa ili pe ale atua. Taimi uma I to tonu o se kalesia. Ai mai se o to tonu o tātou a inga. Even individual self. Tanga ile le tala noanga le atua ma. Makaino mape. Tala tuar kinese ai fai tau iai. Le atua sa ili. God is searching. God is communicating. God is reaching out. God is praying. Is asking you this and this and this. Fatalinga tuli ali tangata. Fatalinga tuli lava li tangata.
pupuni atua ona faulinga ma ona taninga. Sa ili le atua le ana pai e ke wiso. Le ana pai e lo tatu li inungo le satau. Le feso tai leo le atua i le tangata male lalolangi. Satau tatu li faola. Na maliu ina ia faola ina oe le tangata ngasala. Au fatutua i ni tae au. Awane i ngalo ya te oe ma. Awane i ngalo ya i tato uma. Deka. It continue 24/7. It continue. Awane i ngalo ya te oe. Ai au tato maua le loto maulalo. Whapea ne ai. Le li ie feta lai maia. Au whapea atu. Lau au auna. Se sumaya ti ako no mole tato whamantunga.
o le tali suanga pa ia lo tātou ali. A wāo whapea lava nā lofa mai o le atua i le lalolangi. O ia mai eilo nā tali pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua ia te ia. Ia maua le ola e whaavavau. O ia lava fo ina whetalai. O tau uma e fia mano lo. O mai. O au lava. Le li i lea e mano lo ai. Me ti ngā uma. Teo tātou te talo. Whalatalata atu lau whanau whātua i o luma i le neitu la le li ie. Mātou sauni e vangavangaia le la o ai. Lea na e fo ina mai a i mātou. Le li ie la mātou sauni. A ai ma feinu. Le whaolatanga na sauni e Jesu Keriso. Ai ao lava fo i le li ie na whaia la mātou ngā luenga. Mātou tanga i ane lava i to tonu ia i mātou lava le li ie. Waua sao. Waua tonu le atua. E tusa o lau sila mai. Ma lau tanga i mai. A o mātou fe sola solo hai pea le li ie ma lawa fio. Ma mātou o ese ma oe le tuai. Te mā. Pa tasi maia lo nganga le li ia i mātou. Ono Jesu Keriso o mātou ole ma wala aua tuai. Amene. Mai o lea lava pōna. Whaalata i nai lo tātou ali o Jesu Keriso. Na ia tango ai le. A reto. Tofi. Masi itia i o lato luma. Whaafetai. Whaape atu. Whaatusa leo le tino. Lo tino lea. Wa tofi ina. Umauna lato ai. Na ia si itia leo le. Waina. Whaatusa leo lo toto. Toto lo tātou wali. Wa wha maningi ina. Ono a tātou angasala. Tā lātou whaafetai. Taimi uma tau te ai. Ma feinu. Le tino ma le toto lo tātou wali. E mana tua i pea o ia. Ma le wha o la tanga na ia saunia. Se ia toi a fio mai. Tātou whaafetai, ono le a reto, te a kono ia moa tangiola, o le a tongiola, o le a saunia, whaafetai mo le wangu. Te mai a poti, mai o le a saunia. Tātou tātou.
Tino lo tātou li whātali si o tātou tali eina whātasi. Whātusa o le tino lo tātou li ina tui momoina. Ai ale tātou whangasala. Tātou tau mawha ia whātasi ei. Tawa aole totolo tātou ali, whātali si o tātou talia ina whātasi.
Patusa o le totolo tātou oli, whamalingina mo i tātou. Ina whainuia o tau iei. Tari suanga pa ia lo tātou li o lisi lea, sa kala meta lo tātou e kālesia. Ia mai se lau whātua tua uma le lalangu. Tangata ngai lava le tangata ia te ia lava. E alo mafutanga ma le li. E alo mwhiso tai atu i le atua. Le atua lo sa ili mai pēr ia te oe ma, taimi uma. Aso uma lo tātou o la matai le nei masina. Pa ia o le kālesia ma lau whātua tua uma. Mata le ie le tātou tali sua whātasi. Nā atu ia o tau. Ia o whainu uma maso. O atu. Ma tā lai atu. Swafa o lo tātou o li imalo na lofa tunoa. Tātou te tabu. Umauna mātou a ai ma whainu le li ie le whātusa. Le taulanga na e saunia. Ta mā mātou te vai ma whātau wā. O maia. O maia lo file mū le li ie. Taita ina ai mātou uma. O ina ai mātou le li ie. I lo mamalu malo siri ese. Malo alofa tu noa. E ala na e saunia i le whao le tanga mo mātou. Ka mangalo ina ai o mātou wang sala le li ie. Ma mātou maua i le ola i lawa fio. Nei, maaso malava e o le wha vau lava. Amen.
O le a tātou toi pepese i le pese iwa se fulu ma le tasi. Iwa se fulu ma le tasi le pepese ai. Tātou te talo mo le foa. Taulanga ia le li ia lau whanau. Ato ai mo lo lātou wola ofo i nātu mo lau fio. Ia lofa whapa ia, ma whaamanuia le li ia. O lātou wola tau ma whai ta mā, ai ale ati nā e o lau ngā luenga i le nei lalo langa. Tasi mai o Yesu, o mātou wole ma bala au atu ai. Amen. Ia, kau ia inga o kusi ui e sau i moanga. A wao le loa ka ko oko leo pea. O le ngalu fwoi faksi singa e wale fakiko. Ia fio mai o oko o le samoa. Inga kupu monga mai. Maunga mapue pue. O whao sau mai fwoi lau sunga le koe inga. Sa resa mai whankua. O mapue pue e ka ulanga ni kai au. Inga ua rua whea. Marai o le e kia fau. Le fwoi ma maule. Le ko o le su mai le su e koe inga ia Ailao mo le peaimi. Mai whai koe a tors. Ko Tofaeono.
o mako fale nganga o le tia fo. O malu mai le su mai o whaingoringa le kua. Sunga whai whiau malolo, whai whiau mawao, ia kai ngange le ki ngā makua. Whai kua ko inga malolo, mang malolo, ia ki napi. O pa ia foi o le tena foi o le kulanga whalupe. Fio lo fionga ki a konga i kai. Lau mano lau, na fionga ki a konga kai. Na fionga sui kai kai fonga mano lau. Pa ia mawhukanga ki ngā. Pa ia whawhia ngai ngā kai au ngai. Ka koki whawho i eriwe inga i le kua. Wa wali, tia lo kou soi fua. Mau foi so maa ko wola. Wa vai a foi so kingo i ka maa ko le me ki a fou. Ia lewa lava mai, ai misi foi ki ngā malolo. Ia malu. O maka mo fia sao ngina. Ia lele o whale pai whangua le. Le seunga. As whakau kai ki o whai rau songa le whaiwhau. Le maka ngō fia wa fiong pai a lea kua. Lea ngā manga mai inga ngai kai au. Lea wa māloa sa iri. Lo vanga si i kua ngalu. Mana hui a sa whakiri. Ia lele o mai ango nufirufi a warka liuka markapu inga. Ko ia longo maria la ko whafonga. Sa mā ko whalongo longo. Mga wanga pa ia ngai kai au malonga maka ngō fie. Wha mga kumai ai lo ko soi fua mara ola. Tō lea lawar kako le mga kua inga o lea kua. A lo sa iri mai pia lea kua lo soi fua mara ola. Mga wanga ngai kai au. Ia kauia ia vea. O se whakue pa o ma kupu mawhala. Ia oangi whakunga pa au lia. Ina vai ni sa mga wanga pa ia ngai kai au. Ia o mako kakalo. Mau pere soi fua rau sunga whai whau. A wala o lang sua ngā renga pe o whenga iai. I rau sunga whai whau. A ko inga. O ngā sa lesa mai whai kua. Ia lofa lea kua. A maungi nangi ia lo rua soi fua. A ngā fo ere. Sa iri ngā malosi mai. I malolo mai whau mga renga. Ia wha malolo ai fo ere. Ma whau mo lea nganga. A se fa fia kingo wa amalosi kingo malosi fo le nga ya nga sa i nga malosi mangi I ma ko fo nge vai ai e fa fo wi ngai so I fu am leola o e ma nga ma ko mo singi pe e fia ai kele loko ma fa ya fa ya lo fa ko mo singi ya o rua la rua e vanga ni yaso ya e ma nge ke ko o ka lo riska me ki na ka lo lo le ko se fa mo le si foi man malo si koma si malo si pe on malo so fango se kulo ia makua malo si ia lava awangi ko ia le pui ngon mako ainga man malo ki ngama mako ia me ngai vol karo ka miki kia pero ko kan kan mal so fango kamo ia ko ka miki ki wa ko lo ka malo ia ko kamo mai ro ko ka le ko ia fa mo ko ia se so fango malo kama ia na lo fa le ko ma maungi nang ia rau sunga ko inga Ailao ma le peai ma fai kwato fai o mako fa le ngango le kia so kumu pera luo so I for kingo fa fo a wanga renga leo lo o fa le maluai ka ko e kalisia ni ka yao malo ma ka go fia sa wina ni ka yao ia o aku lango koe ia lo fa le kua ia fa o lo fa ia fa pesa makara Suga tua ina sa lesa mal fai ko. Ngo si mea fa ka wa ara vale o sa nge si o maku ka ba fa le nganga. E fa isa ua kau kienga le uri. Pe aku ua sa nginga. E ngar kou se lau ka ala. Ia la fa o maku fa le kusi maku ngā renga fa fai.
Are you your sister's keeper? O upua na tātou whaalongo ai mawhaitau mai ana whiong paia. O se fasili e leo ai te tonu whinangalo maloto. A wai ei teimi mai tu la whese ai ai langona. E le tutusai o tātou manatu. Ai le wa mai le whaatonu wholau le neiva i sumula na sāwalinga. I le saunoanga le sunga le chaplain. Le tua whitalai. O lo fa mauni ma lo le fa mauni o lo le lei po so le lei e tuli lo lava i ta ua i le tua. Beautifully scripted chaplain. Vea i le leo fai masui e peo na vatu se langona le tamao le kalesia ai fono fa pi atu le fa maliaina o matuanga. I'm excited for this month because it's a month of spiritual feeding. O le asululu na maua i le whaasoa mai le tamā malolo. Ia nautala ana nafi le fono tatalo le sunga le au ia sauvau. Au le so, le wautou whaafonga ma u whaalonga. Le saunoanga le sunga le chaplain. Ia steimi o momona o tala no atuai lea mo le ngā solonga o November. Au le mea lofa lea na mai e le tua mo Etena fōu. Le olo o alala atu le sunga le fōu mai le chaplain fo ia tupola. Ia e ui lava tātou le whaatasi ma le sunga le o ia siolo. O le au whainga luenga le o tofi mai e le tua e mātu te tausia lo o tō soifua whaale anga tulou. A watu le whaamaloma le whaafuteitele le mamalu le au whainga luenga. Ai me sei foi lau sunga le chaplain nei tae au foi maungo. Ia wale ngā luenga ma e a matapenanga o mātu whaalongo ai. Tauni alo whangia le tua le soifua maloloina. Whai o le vāo le malo. Au statu ngā luenga nei le kalesi o le Etena fōu. O lo lua lima ina ma lua whaamalo losi mai ai. Manui o lualo, e mesi o le ainga, tapo inga le tamama tua ia sama le atu fui mono. Lau sunga le toina ia whaalau. Ia whai le lava se maa losi le ngangana e whaamatala ina i le langona. A wā leo to ia i whatu ma le whaamoe le kalesia o lau whaaloalo ma hulunga. Toto ia le taulanga o le alofa maisi fufuanga. O le ua mai elanga luenga, ai we ele nofo i pea. Whaafutai i le tua mana tofinga. Ono le whaanga solonga o le tātu, whaamalolonga o pēna masani ele o whenga luenga. Ai pēna mau le saunuanga le teitei whono, whaafutai le lua manatu mai. Wā whea i whanua mana o le ele le Etena fōu. O le taulanga pēna sa au e le mātu whaalongo le neitai au, le tua whaafonga. Ia muhu i la wafio le taulanga o saunia i la o auna to ina maritina. A ia, na loo mai o wha manuianga. E tali foi tau le nei wha maulunga ma le wha loalo to oto i maota. Ona wha pēi leo se tala ve leo whai masua le kalesia. Leo se mātu lotu o masani tulanga i mesio lau whainga luenga i lona whainga soloai. Lau sunga le toina, sauni mai mo le tātu tapo i mele sao mamua. It's all about spiritual feelings. Me leo te whaafutai i le tua. Wa maua lea nei avanoa. I te saunoa me so soani mai. I le ngaluenga i le Etena fōu. I au le tātu tofi le nā la sao mamua. Le sunga le toina i a whaalau me le whartua i a te mkisa. O lo ngā lulue i a i le kalesia le laumua i Sacramento. O lo la ua teita i a le pulenga i San Francisco. Probably the second or third pulenga. Ia behind pulenga Elisauti. Ia ai, ia manuia le lua malolonga. Ia maua foi se aso. Ia tātou tā whawhau ai. Ai sauni mai mo le tātou whamoe le sao mamua. O le wā, tautai a e neila o tō whātau maswali. O nofo lava ma le anganga maulalo ma le. O le loto maulalo i lomo le tua i le whaalongo o le tō laulau. I le pai o le kalesia i le Etena fōu. O tō sunga i whaiwhi auma o tō wharitua le tina malo loto ina. Ia ai mese foi na wafionga le ti akono teitai. La wafionga le teitai fono ma le pai o le kalesia i o na tapu e fia. I le tō laulauina la o tō singa le tangata esele na mau o tōu. Wanu a mai a le whamoe o tō e whaalongo o tō ia foi le whaalongo. O a maanganga ma le whatu. Tina matutua le kalesia. Tinao a inga ta mao le a inga. Ai mese lava se yo lava I tupulanga la lava oa. Wa, manino lunga.
manino lalo la autou fatuatia ma lo autou ngā pātia i le whaaloalo o lo tausaunia mo le mā whatau waa. O le mā tatalo whai pēr lawa i lumo le tua, le mā alofa mai. Alofa mai le o iaise le nei, ai na o lau o fio lawa e whaamalia i nā i le taulanga, ma lātou tau auina le so mā so umo le mātou mawhitanga. Ia puli te tele mai na ngilo o tau manuia, anga le leile tua le malosi, ia i me sei foi lo tau anga alofa, o tau whaalia mo i maua, le ngato le so, a o aso uma. Sila tanga i le tātou pulitini le kalesia, o le tātou sāwalinga le nā mo le neiva yaso, wha malolosi mai, i musmusunga o le anganga, ia watala whea ngai ma le teimi, o le atu e amata le tātou anapongi, tātou tū mau pēr le asolua, a ngai le asolulu e whai ai le tātou anapongi, o le au amata ina e pēr na masani ai, tātou wheiloai i le sfurtasi lima i le valunga po, ia e amata i le tātou anapongi a tatala i le asolulu. Tele fofuanga, ia i meisa i foi le au sino le kalesia, ia ngase tu mau o ainga tangata, ia o le mafu anga lea. Ia i meisa i foi fofuanga, o te tonu le tātou lava ia ngā nuenga. Whaafutai la ufai pese, whaafutai te aiu, ma le tinai a Rose, mo le teu ina o le tātou marumanu. Whaafutai Samoa le whaamalolosi mai, i le tātou tāpo inga. O lea wanga ta pena le mafutanga tina, i le whaamoe le pulenga. O le tātou Family Sunday, ia o le wha le au sa. Follow the program, look on our page, e watu nisi o fulanga. Ia i le whaamoe, tae au le mafutanga tina, ia ai o le amata le au sa, i le asolua. I le asolua, ta pena i tātou, ia mo sauninga i o loma. Manuia lau sunga le taita. Manuia Samoa, mawal pēr le mamalosi, e tau tuaina lo tau finangalo soifua. Moli atu le anga whaafitai lau whai pese, le whonga ino vi inga o le atua le nei tai au, manuia le atua le au asafo, ia whaer komiti, ia meise le tau lau, ia ile alofa ma le anga le lei o le atua, manuia le pa i o le kālesia, manuia le tāwhaonga fo, ia whamalolonga le tamatoina, sa lesa ma le whalitua, manuia ia tamama tina matua, maise ia nisi o lo whata o tolia le whata whangase a inga, tono whalmai, ia ile alofa ma le anga le lei o le atua ia te uma. Ele tu mamaina, ia, le masausalo fo ile nei au ona whatawa, whamanuianga le tamatou ina ia meise ia, ai o le kālesia, e ngata ia tia mo mātou ainga ia te mā fo i nei ainga o mātou whea ngai e ne ia, whaafitai mo o tau whamanuianga, ia maoni au lea, ni au ngā solo, i lua soifua, mātou ina maltina, ia meise ngā duenga o whea ngai maurua, ne ngata i tono le kālesia, o ia o le pulenga, na tā ngā luenga e o lava i le kālesia o au. Manuia Samoa o tātou whātasi le nei vaitau, ia i le alofa ma le anga le lei o le atua, ia te o tau uma. Talo whamanuia. Ina o atu ia o tau manuia, e lunga ia te o tau uma lava, le au whātua uma, tu tonu o le nei e kālesia, male lalolangi atoa le lie le alofa sa ili, o elo mātou te mā, le alofa muti vale o Yesu Keriso, ma mafutaina o tau uma lava le lie, e lona lava ngā mata tu nei, se ia o i le whaavavau lava. Amen.